Ташты паймандағы Мадыр алдағы ортамақ школының спортзалында Кемеров облазының, Тывады, Пазахакасияның прай аймақтарының 143 шағын спортсмен шығысқан. Мұнда ұламай көресші қыстар пазы олыр аразындағы аймақ сеніндегі мары хакас писатель, миссионер Иван Штыгашевке шарытылып ешткен. Аның өнпегіні Ташты пайманда бұл спорт көрімін теледіргі. Аға хуза городар, аймақтар, базай регионар аразындағы балғылысты дыдырға. Марықты аралысқанар, 2000 шылдан пасте, 2007 шылдағы, шибіргі 4 килограмның 50 килограмм көдірімнік ол қыстар. Олық алғым залды, 2 кепісті бір саңай, екілер көресші күстерін сынасқанар. Мұндағы марақ мұнды пастағызыны ешкен, шетемнен ізі прайзын шөпсіндірген. Соревнования юристен поступ минманда болган ирга школада болган. И анда ходи зал кумес кшиш болган, условилар кумес хомы болган. Ам Кюровскин да манда манда шон зал и прай балар манда ходи прай нанима и первый турнир сах чем нима найлы чуркейде ходи тше магат. Марыға пи аймандағы келтірілік білтірі пазатабат алырдың спортсмен қыстарына ағылған Грек-Рим пазалуңы көресті апашатқан тренер Николай Шолбаев. Мұндық күстік спортсменарының арасында ұлғанарының ұстары тыпша, Хадида жеңі сәр сағырға қарасшалар. Өребіз таштыптың сәрім әне бұған, әне қақас төртқы сағылың бұған. Наш қолының залына шон сыз пен шатқан. Күсті көресшілерінің хабыз шатқанын көрірге, шас балылы епшілерде, ұлғыларда келпарғанар. Аймақ жердің шылысқан спортсменерінің мекелерін көріп алырға, орындағы шұртық жыларға оға шапсық білдірген. Ал жылар келгенір, харбыз шаларын көрес шалар, матып қаны көрінші шақсы күндер матып, готовет сеткенір. Чуть-чуть артах козы гельган, наверное, соревнования гурщим. Спортзалды месяц жоғыл. Балдырға ғаны правилы көрсшелар. Олыңы көрсші мары Мадыр алды төзік сенде ештарған. Анды ұқтыған ұлғанырға арластық пішіктер медалярдың, кубоктарның басқа, ең артық техника көзіткен үшін, шеңісер күстінген үшін алынжа сыйықтар берілгенар. Мұндағы мараларыны, мұнды аймақ талан емес, үдік регионар аразындағы сенге көйдірірге сағыз бар.